commencer par une minute de poésie, mais ce soir, si c'est plein de poésie, on va commencer par de la poésie. Et je vais d'abord vous présenter Anaïs. Anaïs est une comédienne professionnelle qui va nous présenter des poésies tendres, émouvantes, rêveuses, amusantes et même exaltantes. Quelques poèmes de Jacques Prévert, Achille Chavée, Louis Aragon. Sur toute la soirée, on a le temps d'espacer. Mais surtout, la majeure partie sera consacrée aux poèmes et textes écrits par Salvatore Adamo. Simplicité, romantisme, ingénuité, mais aussi profond humanisme et pacifisme sont les clés d'une poésie fraternelle et chaleureuse. Ça entre bien dans le thème et dans la devise du Club Richelieu. Et Salvatore, effectivement, tout le monde le sait, est originaire de Sicile, c'est sa mère patrie, et il a écrit en français, bien entendu. Alors, je vais passer la parole à Anaïs, elle va rester là, à partir de là, elle va effectivement présenter des poèmes Alors, de Salvatore Adamo. Tout de suite? Oui, je vais commencer par deux textes de Salvatore Adamo, et ensuite il y aura un poème de Jacques Prévert, et ensuite encore un poème de Salvatore Adamo. La parole est à toi. Nous allons commencer par un petit poème qui, j'espère, va nous réchauffer parce qu'il parle du soleil. Je n'ouvrirai qu'au soleil. Oiseau de Jacques Prévert. Pour faire le portrait d'un oiseau. Peindre d'abord une cage avec une porte ouverte. Peindre ensuite quelque chose de beau, quelque chose de simple, quelque chose de joli, quelque chose d'utile pour l'oiseau. Placer ensuite la toile contre un arbre, dans un jardin, dans un bois ou dans une forêt. Se cacher derrière l'arbre sans rien dire, sans bouger. Parfois l'oiseau arrive vite, mais il peut aussi mettre de longues années avant de se décider. Ne pas se décourager. Attendre s'il le faut pendant des années. La vitesse ou la lenteur de l'arrivée de l'oiseau n'ayant aucun rapport avec la réussite du tableau. Quand l'oiseau arrive, s'il arrive, observez le plus profond silence. Attendre que l'oiseau entre dans la cage. Et quand il est entré, fermez doucement la porte avec le pinceau, puis effacez un à un tous les barreaux en ayant soin de ne toucher aucune des plumes de l'oiseau. Faire ensuite le portrait de l'arbre, en choisissant la plus belle des branches pour l'oiseau. Peindre aussi le vert feuillage et la fraîcheur du vent, la poussière du soleil et le bruit des bêtes de l'herbe dans la chaleur de l'été. Et puis, attendre que l'oiseau se décide à chanter. S'il ne chante pas, c'est mauvais signe, signe que le tableau est mauvais. Mais s'il chante, c'est bon signe, signe que vous pouvez signer. Alors, vous arrachez tout doucement une des plumes de l'oiseau et vous écrivez votre nom dans un coin du tableau. Alors, Ah, c'est tout? oui, de Salvatore Adamo,
qui parle du pouvoir des mots, de la magie des mots, de la beauté et de la variété de la langue française, avec la ronde des mots. Des mots qui caressent, des mots tendresse, des mots d'enfant, des mots qui enlacent, des mots qui rêvassent, des mots cerfvolants, des mots qui passent, des mots qui lassent, qui prononcent les ans, des mots qui butinent, des mots qui taquinent, qui aiment encore pourtant, des mots qui étonnent, des mots qui détonnent irrémédiablement, des mots qui s'insinuent, des mots qui vous tuent d'un poison trop lent, des mots qui soumettent, des mots qui vous mettent à feu et à sang, des mots qui font mouche, des mots qui vous couchent au lit du tourment, des mots qui maudissent, des mots qui meurtrissent obstinément, des mots qui écorchent, des mots qui décochent des flèches à tout vent, des mots qui vous mordent, des mots qui s'abordent, qui déchirent le temps, des mots qui regrettent, des mots qui promettent de nouveaux serments, des mots qui protègent, des mots en arpège, qui ramènent un printemps, des mots qui ronronnent, des mots qui pardonnent, comme au commencement, des mots qui caressent, des mots tendresse. À la deuxième partie de notre ami, de la soirée poésie, notre amie Anaïs va reprendre et elle va nous interpréter les poèmes de Salvatore Adamo. toujours. C'est magnifique, on applaudit quand même. D'étranges déesses, toutes sœurs d'Ophélie, voilées de tristesse, vogueront dans la nuit. Sur le fleuve de jade qui coule à l'infini, et battront la chamade au temple de l'oubli. Mais les fées ne mourront pas. Les fées ne mourront pas. Des colombes blanches, comme magique pluie, descendront des branches de l'arbre poésie. Pleurer en cortège les désespérés. Un noir sortilège va emporter les fées. Mais les fées ne mourront pas. Des poèmes sur le thème de l'amour. Alors les deux premiers sont de Salvatore Adamo et ensuite un poème de Louis Aragon. Si tu étais la terre, moi je serais semeur, tu serais ma moisson, ma loi, et je mourrais ravie de t'avoir vue en fleurs, m'endormant à jamais en toi, car je n'existe que par toi, par toi. Si tu étais le temps, je serais sablier, et tu t'égrainerais en moi. Si tu étais le vent, moi je serais voilier, et je me gonflerais de toi. Si tu étais, mais tu es plus encore mon amour, tu es, et tu remplis mes jours. Tu es de vie, tu es d'amour, tu es. Si tu étais la route et tes yeux l'horizon, je te suivrais confiante, je serais vagabonde, eterna vagabonda. Pour épouser ta voix, moi je serais chanson. Si tu étais l'émoi, je serais le frisson, l'émozione, car je n'existe que par toi, par toi. Si tu étais la mer, moi je serais rivière, et mes jours couleraient vers toi.
Si tu étais pays, mes bras seraient frontières et je ferais ma guerre pour toi. Si tu étais, mais tu es plus encore mon amour. Toi, tu es vrai et tu remplis mes jours. Tu es de vie, tu es d'amour, tu es. Pour une fille, pour une femme. On a vu des géants devenir l'ombre du nombre, implorant humblement qu'on ne les quitte pas. On se souvient d'un roi qui, au faste de Londres, a préféré un grand amour sans tralala. On a vu des marins rentrer du bout du monde, laissant tous leurs trésors au fond des océans, et de fiers samouraïs, dans les forêts profondes, marcher, les yeux bandés, jusqu'au bout du temps. Allez savoir pourquoi. Pour une fille, pour une femme, évidemment, on renie tout, on vend son âme, tout en chantant. Que de folie, de mélodrame, depuis le temps du père Adam. Samson, pour Dalila, a sacrifié sa force. Lui, l'envoyé du ciel, terreur des Philistins. On prend des airs vainqueurs et on bombe le torse, sans voir toutes les ficelles qui font de nous des pantins. Allez savoir pourquoi. Pour une fille, pour une femme. Thème de Louis Aragon, qu'il a écrit pour sa muse Elsa Triolet. Que serais-je sans toi? Que serais-je sans toi qui vint à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? Que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? J'ai tout appris de toi sur les choses humaines. Et j'ai vu désormais le monde à ta façon. J'ai tout appris de toi, comme on boite aux fontaines, comme on lit dans le ciel les étoiles lointaines, comme au passant qui chante, on reprend sa chanson. J'ai tout appris de toi, jusqu'au sens du frisson. Que serais-je sans toi qui vint à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? Que cette heure, arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi? Une romance. Au fin fond de l'Afrique, j'ai vu le petit noir roué de coups de trique devant ma loge un soir, parce qu'il avait osé, mon Dieu, préservez-nous, marcher à mon côté, défiant les blancs tabous. Que voulez-vous que je vous chante? Aux marches du palais, d'Izmir ou d'Ankara, entre princes et valets, et dames en tralala, des anges en haillons m'avaient crié leur faim, et moi, comme un couillon, moi, je baisais des mains. Que voulez-vous que je vous chante? J'ai vu le pays noir aux Alpes de charbon, ses tours de feu le soir embrasaient l'horizon, tandis que comme des chiens, des hommes crevaient au fond. Mais oui, je m'en souviens, certains portaient mon nom. Que voulez-vous que je vous chante? Honolulu stimule et bronze les soldats, paradis vestibule, de l'autre en au-delà. Les fiancés en larmes réunis par l'État faisaient une veillée d'armes, et moi je passais par là. Que voulez-vous que je vous chante? Poètes et musiciens, battus et déportés, ont confié leur refrain au vent de la liberté, et des peuples entiers heureux les ont chantés, et des peuples entiers ont été enchaînés. Que voulez-vous que je vous chante? Mais non, je n'ai rien vu de tout ça. Je l'ai juste entendu dire. Je crie hip hip hurrah. Notre vie n'est pas des pires. Moi, j'ai rien dans la tête.
Moi, ma seule ambition, c'est de vous emmener à la fête au bout d'une chanson. Que voulez-vous que je vous chante ? Poème de Salvatore Adamo. toujours. Alors, je vais commencer par deux textes, deux poèmes plus sérieux, plus graves, qui délivrent un message pour la paix, contre la guerre, pour la liberté d'expression. Le premier texte s'appelle Manuel et il a été écrit en hommage à un journaliste espagnol emprisonné pour délit d'opinion. Alors ces deux textes ont été écrits il y a plus de 50 ans. Le premier, très beau texte, interroge les forces de la nature pour leur demander de l'aide pour sauver Manuel et trouver la liberté. Dis-moi, mon ami, as-tu vu Manuel ? Je l'ai vu l'autre dimanche lâcher des colombes blanches au nez des gendarmes qui le croyaient fou. Il a retroussé ses manches, noué sa corde à ma branche, il se l'est passé au cou. Alors moi, le chêne centenaire, quitte à leur déplaire, comme un roseau j'ai ployé pour que ses pieds touchent terre. Mais demande à la rivière s'il ne s'y est pas noyé. Rivière, as-tu vu Manuel ? Il m'a confié sa prière, il a embrassé sa terre. Le soleil indifférent brillait bien haut. Il a choisi une pierre, se l'est liée en bandoulière et il a sauté dans mon eau. Mais moi, je suis devenu bateau, car moi, je voulais qu'il vive. Je voulais qu'il me suive. Et loin des terres captives, je l'ai posé sur ma rive. Mais demande à la montagne s'il ne s'y est écrasé. Montagne, as-tu vu Manuel ? Il a grimpé sur ma cime pour y crier tous les crimes qui resteront méconnus et impunis. Il a pleuré l'innocence de tous ses amis d'enfance qu'on a traînés en silence vers la nuit. Alors, moi qui suis montagne, je me suis faite vallée. Il avait la foi qui gagne et je me suis déplacée. Mais va donc voir jusqu'au bagne s'il n'y est pas enfermé. Geôlier, as-tu vu Manuel ? Des Manuels, j'en vois grand nombre, mais je ne connais que leur ombre, leurs fantômes qui me tournent le dos. Ils disent tous des choses étranges, qu'il faudrait que les temps changent, des rêveurs qui se seraient donné le mot. Moi, j'écoute sans comprendre. Je suis payée pour ne rien entendre. Moi, je ne peux qu'oublier. Je n'ai pas de main à tendre. Mais demande à la lumière. Il l'a si longtemps cherchée. Lumière, as-tu vu Manuel ? On m'avait laissée pour morte, mais je brille beaucoup plus forte, car Manuel m'a rallumée au feu de la liberté, et nul ne pourra me soumettre. Et j'aveuglerai mes maîtres, et j'embraserai le ciel, car voici que grâce à Manuel, on commence à me connaître à Grenade et à Teruel. On commence à me connaître à Grenade et à Teruel. Alors maintenant, voici un poème d'un poète originaire de la région de Charleroi qui s'appelle Achille Chavet. Achille Chavet était un grand ami de Paul Éluard et d'André Breton, créateurs du surréalisme. Alors vous n'êtes pas sans savoir
que nous commémorons cette année les 100 ans du surréalisme, hein, 1924-2024. Et Achille Chavet fut l'un des initiateurs du surréalisme en Belgique. Il est surtout connu pour ses aphorismes, des aphorismes surréalistes. Je vais vous en citer quelques-uns avant le poème. Je suis un vieux peau-rouge qui ne marchera jamais dans une file indienne. Je suis le petit-fils de mon premier rêve d'amour. Je ne suis pas l'esclave de mes vertus. Je suis le plus grand poète de la rue Ferrer à la Louvière. Je ne suis d'aucune majesté le dévoué serviteur. Et je suis toujours exact au rendez-vous que me fixe le hasard. Alors maintenant, voici un poème d'Achille Chavet, thème de la bonté, un poème surréaliste qui s'appelle « Être bon ». Un éléphant se baladait dans ma cuisine. Je lui dis très gentiment: « Tu n'es pas ici chez un marchand de porcelaine. Tu es chez le poète. Apprends à te conduire. » Et il disparut avec délicatesse, sagement. Un éléphant blanc cette fois, chose rare, se baladait dans le corridor. Je lui dis: « Tu n'es pas chez un énergumène. » Et voilà qu'il me répond: « Pardon, monsieur le poète, pardon. » J'aurais pu croire que j'en avais terminé avec les éléphants. Et je vais dans ma chambre à coucher. Par principe, je regarde en dessous de mon lit. Vous savez bien ce que parler veut dire. Et j'y trouve encore un éléphant. Je ne me suis pas fâchée. Je n'ai pas cru à une farce. Je lui ai dit: « Viens dans mon lit, mon vieux, viens dormir avec moi. À chaque jour suffit sa peine. Je t'accorde le bénéfice du droit d'asile. » Et je me suis endormie paisiblement. Plus tard, beaucoup plus tard, quand je ferai l'appel de mes amours anciennes, de mes amis perdus, plus tard, beaucoup plus tard, qui me répondra? Qui me fera signe du fond de mon passé? J'appellerai l'enfant qui défiait les miroirs. « Hé, môme, j'ai un trou de mémoire. C'était quoi le secret des géants ?» J'appellerai le fou que tu étais à 20 ans, qu'il me rende un instant le goût de mes plus beaux printemps. Ose maintenant de pénétrer un petit peu plus dans l'univers poétique et onirique de Salvatore Adamo, avec un petit conte philosophique qui s'appelle L'écrin, que je vais vous interpréter comme une petite scène de théâtre. L'écrin. C'était il y a 100 ans, ou c'était aujourd'hui. Je rêvais sur un banc au jardin de l'ennui. Quand un vieillard passa, il était tout en gris. Je ne sourcillais pas, mais un bruit me surprit. Était-ce à dessein? Était-ce étourderie? Il lâcha un écrin, troublant ma rêverie. Je l'appelai en vain. Je suivis son fantôme. Je le perdis soudain dans son triste royaume. Maléfice ou trésor, sortilège ou aubaine, pourquoi douter encore? Retenant mon haleine, j'ouvris.
Mais je devins morose quand je ne découvris qu'un petit caillou gris-rose, un petit caillou vert-gris. En italien, pour nos amis italiens, Giovanna et Stefano, et aussi pour tous les Italiens. Et pardon, et Domenico. Et Domenico, et Rosemary. Le patron du restaurant. C'est en sicilien alors? Non, non, en italien. C'est un poème qui parle d'amour, d'un amour perdu, d'un amour cherché partout dans le monde entier, du temps passé à chercher cet amour, très loin, alors qu'il se trouve juste à côté, en face. Voilà, lontano. Lontano troverai la more che credevi non ci fosse più. Lontano rivedrai quel cielo azzurro come lo sognavi tu. Così diceva il vento, e ciecamente io del vento mi fidai. Ma il mio sole è spento, né sguardi né sorrisi lo riaccesero mai. Ti cercavo lontano all'avventura. Pensa un po', dolce amore, che bella figura vivevi nella mia via di fronte a casa mia. Lontano mi illudevo di trovare, non so chissà, un angelo in qualche paradiso dove la vita fosse solo musica. E così ti inventavo e riempivi la mia solitudine, e così ti perdevo. Aprire gli occhi era troppo semplice. Ti cercavo lontano all'avventura. Pensa un po', dolce amore, che bella figura vivevi nella mia via di fronte a casa mia. Lontano non vivevo ed ogni giorno mi lasciavi sempre un po' più giù. Ma basta con i sogni, ormai la mia più bella realtà sei tu. Pensa un po', quanto tempo perduto. Pensa un po', quanto tempo perduto. C'est un texte de Salvatore Adamo qui parle de fraternité, de solidarité, d'entraide, tout à fait dans l'esprit de notre club Richelieu. On est tous sur le même bateau. Que tu pleures, que tu chantes, quelle que soit la couleur de ta peau, pour traverser la tourmente, on est tous sur le même bateau. Ta valise, quelques rêves, des soucis bien plus qu'il n'en faut, qu'on jette l'ancre, qu'on la lève, on est tous sur le même bateau. Gare au vent, gare au grain, tenons-nous par la main. Gare aux fous, aux casse-cou, qui n'ont pas peur des remous, qui font tout pour couler le bateau. Gare à nous, méfions-nous de nous. Homme du monde, homme de peine, quel que soit ton rang ou ton drapeau, d'or ou de fer sont tes chaînes, mais on est tous sur le même bateau. Rame à l'ombre, rame au soleil. Il s'agit de sauver sa peau face au néant. On est tous pareils, on est tous sur le même bateau. Bravo.
font tout couler le bateau. Car à nous, méfions-nous de nous, car au vent, car au grain, tenons-nous par la main. On est tous sur le même bateau, car au fou, au casse-cou, qui n'ont pas peur des remous, qui font tout et qui chantent le bateau, car au vent, car au grain, nous traversons par la tourmente, on est tous ta valise, quelques rêves et des soucis, bien plus qu'il n'en faut. On jette l'encre, qu'on la lève, on est tous sur le même bateau. Car au vent, car au grain, tenons-nous par la main. On est tous sur le même bateau. Car au fou, au casse-cou, qui n'ont pas peur des remous, qui font tout pour couler le bateau. Car à nous, méfions-nous de nous, hommes du monde, hommes de peine, quel que soit ton rang, ton drapeau, d'or ou d'acier, sont des chaînes, mais on est tous sur le même bateau. Rame à l'ombre, rame au soleil, mais il s'agit de sauver ta peau. Face au néant, on est tous pareils, on est tous sur le même bateau. Car au vent, car au grain, tenons-nous par la main. On est tous sur le même bateau. Car au fou, au casse-cou, qui n'ont pas peur